COVID-19 veiran hefur greinst í 38 löndum og nýjum tilfellum fjölgar nú í fyrsta sinn hraðar utan Kína en innan. Minnst 10 Íslendingar eru í sóttkví á Tenerife. Engin sátt náðist á fundi samninganefnda Eflingar og Reykjavíkurborgar hjá ríkissáttasemjara í dag. Nýr fundur hefur ekki verið boðaður og formaður Eflingar segir að verkföll haldi áfram. Einn ástsælasti söngvari þjóðarinnar, Ragnar Bjarnason, Raggi Bjarna, er látinn 85 ára að aldri. Bernie Sanders var harðlega gagnrýndur í kappræðum forseta efna demókrata í gærkvöld. Einn þeirra sagði að Rússar vildu að Sanders inni því þá yrði Donald Trump áfram forseti Bandaríkjanna. Öskudags ofurhetjur, nornir og svalafernur skottuðust á milli verslana víða land í dag í leitað sælgæti. Á Akureyri var slegið upp söngkeppni í blikksmiðju. Gott kvöld. Nýjum tilfellum af COVID-19 veirusmiti fjölgar nú í fyrsta sinn meira utan Kína en innan. Útbreiðslan er hröðust á Ítalíu og veiran farin að breiðast þaðan Evrópu til Afríku og Suður-Ameríku. Veiran hefur nú greinst í 38 löndum en heilbrigðisyfirvöld telja þó enn enga ástæðu til að óttast. Það sem af er þessum mánuði hefur tilfellum fjölgað úr tæplega 10.000 í rúm 80.000. Og löndum þar sem veiran hefur greinst fjölgað úr 26 í 38. Fjögur þeirra bættust við í dag. Nú er sjónum að mestu beint að Evrópu og þá einkum Ítalíu. Þar hafa 374 greinst með veiruna. Þar er 52 síðasta sólarhringin. Þetta um 80% allra tilfella í Evrópu. Viðbúnaður er áfram mikill í norður héruðum Ítalíu þar sem flestir hafa greinst í landinu. Í Padua eru veikir sjúklingar meðhöndlaðir í tjöldum. Sjúkrahúsið þar útskrifaði þó í dag sinn fyrsta sjúkling sem hafði náð sér af veirunni. Áhrifin eru mikil, ferðamannastaðir sem iða annars af lífi eru nánast tómir og vegatálmum er víða komið upp til að tryggja að fólk virði farbann. Þetta hefur þó ekki komið í veg fyrir að smit hefur borist frá Ítalíu til Grikklands, Norður-Makedóníu, Alsírs og Brasilíu, en það síðastnefnda er fyrsta tilfellið sem greinist í Suður-Ameríku. Ítalir í farbanni reyna þó að sjá jákvæðu hliðarnar. Era da quando ero bambino che non vedevo i bambini giocare per strada in bicicletta, le persone che si incontrano, persone che magari non si sono mai calcolate che si incontrano sulle panchine a chiacchierare a distanza. Gærdagurinn var svo fyrsti þar sem fleiri ný smit greindust utan Kína en innanlandsins. Heilbrigðisyfirvöld fylgja skrant með breyttri útbreiðslu veirunnar. We are facing a situation where there are still many unknowns about this virus. And in particular, its origin and how it spreads. In conclusion, this is a situation of concern, but we must not give in to panic. Sem sagt, smit eru farin að berast nær okkur, bæði landfræðilega og líka þar sem Íslendingar dvelja, til dæmis eins og á Tenerife, en líka á Norður-Ítalíu. Það eru tvö núna á Egilsstöðum í sóttkví, en þau voru á skíðum á Norður-Ítalíu, en það voru 12 aðrir á sama stað og þau voru, Íslendingar, og nú er sóttvarnalæknir að reyna að ná sambandi við þau, af því að þau eru líka að fara í 14 daga sóttkví hér. Á fundi með sóttvarnalækni og deildarstjóra almannavarna í dag þá kom fram að það sem aðalstefnan er, það er að reyna til þá sem reyna ná til þeirra sem hugsanlega eru veikir sem fyrst til þess að geta sett á í sóttkví. Ég held að útbreiðsla þessa sjúkdóms og einkenni hans þar að sé mikið af vægum tilfellum sýni það að það er mjög og nánast ómögulegt að hefta útbreiðsla þessa sjúkdóms, þessar aðgerðir sem við erum að grípa til. Það er byggja á því að fólk fari eftir þeim. Því ef fólk gerir það ekki, að þá muni það ekki bera árangur. Eru til plön hér heima, ef við tökum sem dæmi hótel eða hjúkurunarheimili, hvernig munum við bregðast við þegar og ef þetta kemur? Við eigum til plön fyrir þetta. Og plönin munrunni taka mið af þeim staðrundi sem í gangi. Við náttúrulega erum ekki dýst að við munum endilega loka heilu hóteli. Það fer allt eftir umfangi og eðli. Það getur verið lokum bara einhverjum gangi eða einhverjum álmi og þessartar
En planið er til og það er bara aðlaga þeim staðrundi sem við erum að takast á við þá hverju sinni. Hér við bráðamóttökuna í Fossvogi, hérna hinum megin við þessa byggingu er búið að útbúa sér móttöku fyrir þá sem kunna vera smitaðir. En hins vegar er það aldrei nóg oft sagt að þeir sem telja sig vera smitaðir af koronaveiru, þeir eiga alls ekki að koma hingað og heldur alls ekki á heilsugæsluna. Þeir eiga að hringja fyrst á heilsugæsluna eða í síma 1700. Og það sem að sóttvarnalæknir sagði áðan á fundinum, hann sagði það skipti máli að allir, ekki bara sumir, fara eftir fyrirmælum það hvernig á að haga sér og það best að skoða þau fyrirmæli á vef landlæknis, landlæknir.is. Og svo var líka talað þessu fundi í dag sem að kannski kom sumum óvart, en það eru einhverjir farnir að hamstra mat og byrgja sig upp heima hjá sér, en það mun víst vera algjör óþarfi vegna þess að hér heldur allt áfram sinn vanna gang og það verða vöruflutningar vera tryggðir til landsins hvernig sem fer. En það eru 10 Íslendingar, þeir eru fastir á hóteli í sóttkví á Tenerife og hafa verið síðan í gær. Þar var Ítali sem greindist með koronaveiru smitt, en nú komið ljós að 4 aðrir sem að voru á hótelinu hafa greinst með smitt, engin Íslendingur þó. En þeir sem eru þarna á hótelinu og Íslendingarnir líka, þeir kvarta undan því að fá misvísandi upplýsingar, annars er þeim sagt að halda sig bara inni á hótelherbergjunum. En í dag var þeim svo sagt að þeir ætti að fara niður að borða á samt öllum hinum gestunum í mötuneytinu. Hótelið rúmar 1000 gesti og frá því í gærmorgun hefur það verið lokað umkring lögreglu og fjölmiðlafólki. 10 Íslendingar eru á hótelinu, þar af 7 á vegum ferðaskrifstofunnar Vita. 5 Danir eru á hótelinu, þar af dönsk hjón með barnabörn sín 13 og 16 ára. Þau eru í sittkoru herberginu og geta því ekki hist. Og við erum svona raske og svo við sem við erum lítið og vi årene, men vi aner jo ikke, om vi har været i nærheden af den person, der er smittet, eller om der er andre, der er smittet, eller hvad de finder ud af. Det ved vi jo ikke noget om. Så. Men jeg synes, det mest sådan, det er, at vi ikke kan se vores børnebørn, ikke? Snemma í gærmorgun barst tilkynningin á herberginum að hótelinu hefði verið lokað og að gestur yrði að vera í herbergjum sínum. Og í gærkvöld kom svo önnur sem tilkynnt sóttkví að heilbrigðis yfirvöld mæltu með að halda kyrru fyrir í herbergjum og láta vita ef fólk fyndi fyrir einkennum og voru gestir kvattir til að halda rósinni. Bæði í dag og í gær virða einhverri gestana fyrir mælina vettugi og eru úti við sundlaug. Fyrir framan hótelið er hins vegar viðbúnaður og sjúkrabílar. Íslendingu sem er á hótelinu en ekki á vegum Vita sagði við fréttastofu í dag að það hafi verið fyrstu miðjan dag í gær að þau hefur fengið mat. Í morgun hafið svo fengið morgunmat en verið bent á að fara niður að sækja sér kaffi. Það stangist á við það að halda kyrri fyrir á herberginu. Svo nú eftir hádegi var gestum tilkynnt að ekki kemur maturinn á herberginu og gestum var bent á að fara í mötuneytið með öðrum gestum. Íslendingurinn segir ekkert mál að vera í sóttkví ef hún er raunveruleg og tekin alvarlega og ef fólk hlýðir fyrirmælum. Ástandi þarna sé hins vegar eins og að leika hlutverk í lélegu leikriti. Sáttafundi í kjaradeilu Eflingar og Reykjavíkurborgar var slitið á 7. tímanum í kvöld. Nýr fundur hefur ekki verið boðaður. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er í húsi ríkissáttasemjara. Hólmfríður, hvernig var hljóðið í samningafólki þegar að fundinum lauk? Já, það er óhætt að segja að það hafi verið hiti í fundamönnum hér eftir að fundi lauk. Formaður samninganefndar Reykjavíkurborgar fór á fund Eflingar klukkan 6 í stuttastund og eftir það var fundið slitið. Annars hafa samninganefndirnar sitið hér um 4 tíma í sitt hverju lagi sem er þó lengsti fundur allavega síðan að verkvöllin voru boðið enda sá fyrsti í viku. En hann var árangurslaus og við skulum heyra hvað formenn samninganefndina höfðu að segja eftir fundin. Þótt að það hljóma kannski ótrúlega, þá er það þannig að ekkert nýtt kom fram. Þannig að við enn eina ferðina erum í þeim sporum að hafa mætt öll að vilja gerð til þess að finna lausn en ganga burt að fundi með ekkert nýtt í höndunum og ekkert á framundan nema bara áframhaldandi verkfallsaðgerðir. Við lítum svo á eftir að borgarstjóri talaði bara mjög fjálglega fyrirætlanir borgarinnar til þess að mæta kröfum okkar að það væri þá komin þetta bara mjög góður samningsgrundvöllur og komum einmitt á þennan fund bara með þá von í brjósti
En því miður, þá bara virðist svo vera að þrátt fyrir að hann haldi einhverju fram í fjölmiðlum, þá raungerist það ekki í neinu sem að samninganefndin sýnir okkur svo. Er það lakara tilboð á borðinu? En það sem hann fór fram með? Já, sannarlega er það okkar afstaða. Sleit Efling fundinu? Já, þau töldu ekki ástæðu til að sitja lengur yfir þessu, já. Nú hefur forsvarsfólk Eflingar sagt að tilboðið sem kynnt hefur verið í fjölmiðlum og meðal annars borgarstjóri gerði hafi ekki verið á samningaborðinu. Hver er þín viðbrögð því? Ég hafna því alfarið og það er náttúrulega þannig að þarna vorum við sérstaklega að lýsa yfir hækkun starfsmannum á leikskólum. Við höfum líka verið í löngum samtölum hvernig við erum að nálgast starfsmenn sem er í umönnun, í vaktavinnu og þar eru líka verulegar leiðréttingar. Get bara nefnt sem dæmi að við erum að sjá til dæmi starfsmann sem er að hækka 33% á samningstímanum. Styttingin hjá vaktavinnu fólki er mun meiri eins og við höfum verið að boða. Foreldrar í Vesturbænum sem fréttastofa tók tali í dag voru sammála um að hlutirnir væru farnir að flækjast á 10. degi verkfalla. Það eru 2-3 dagar í viku sem við þurfum að brúa með einhverjum máti. Hvernig gerðu það? Já, við skiptumst bara á við að taka frí. En ef þessi deila dregst eitthvað mikið á langinn, hvað þá? Það, ég þori ekki að hugsa út í það, sko. Þetta er aðeins bara að hafa svolítið toll og maður að taka orlof til að dekka. Við erum reyna að vinna helgar og eitthvað svona. Þetta kemur alltaf hart niður á öllum, en maður verður bara að gera það besta úr aðstæðinni. Já, það svona setur allt svolítið úr skorðum. En ég sem betur fer í starfið þar sem ég get tekið frekar kvöldvaktir. Hvernig svona horfir þetta verkfall við ykkur? Sko, satt best að segja þetta er frekar erfitt, sko. Þurfum við þá að verja orlofsdögunum í redningar? Já, eða maður eiginlega bara tekur launalaust frí, af því maður þarf hvað sem er að taka þetta í sumar. En það er fundur í dag og maður vonar náttúrulega að það leysist. Sýn sem rekur meðal annars stöð 2 bylgjun á Vísi hefur krafið hjónin Ingibjörgu Pálmadóttur og Jón Ásgeir Jóhannesson 1,1 miljard króna vegna myntra vanefnda á samningi sem gerðu var þegar að Sýn keypti miðlana fyrir 3 árum. Krafan beinist einnig að 365 EHF sem Ingibjörg á og Torgi útgáfu félagi Fréttablaðsins greinti frá þessu í ársreikningi Sýnar. Stjórnendur Sýnar telja að brotið hafi verið gegn ákvæði í kaupsamningnum að Fréttablaðið megi ekki birta myndskeið og hljóðbrot á nýjum vefsínum. Kröfunni hefur verið hafnað og Sýn undirbýr nú dómsmál. Einn ástsælasti söngvari þjóðarinnar, Ragnar Bjarnason, er látinn. Hann átti að baki 70 ára glæstan tónlistaferil. Raggi Bjarna hóf ferilinn skömmu eftir fermingu. Hann söng meðal annars með hljómsveit Svavars Gests, KK sextettinum og síðar sinni eigin. Hann kynntist eftirlifandi eiginkonu sinni Helle Birte Bjarnason í Danmörku og þegar þau fluttu heim til Íslands varð hljómsveit Ragnars Bjarnasonar húsljómsveit í Súnasal Hótel Sögu og var það í 19 ár. Hann skemmti allt land í áraraðir en tók sér svo góða pásu frá bransanum en miðjan 10. áratuginn mætti Raggi Bjarna aftur af fullum krafti. Nú ætli ég kynna mér Ragnar Bjarnason, hann er gamall. Hann er rosalega gamall. En það veit enginn hvað hann er gamall, því hann alltaf eins. Er sveipar gull í dal og bón. Ég fer í fríin, ég fer í fríin. Þá fylltist mér í draumi sem dýr. Bara ef það með tréð Þegar sólin sest og máninn skín Þegar sólin sest og máninn skín Þetta er ný slaufa Ef þú meinar ekki neitt Ítá gamlu góðu daga, þegar Ómar hafði há.
Takk ég. Og til hamingju með áttræðis afmælið. Já, heyrðu, það var bara núna fyrir stuttu. Já. Þannig týnist tíminn þó hann byrtist við að við. Sýningin Ellie sló öll met í Borgarleikhúsinu. Hún var sett upp 220 sinnum frá 2017 til 19. Raggi kom fram á öllum sýningunum nema þremur fyrir framan 105.000 áhorfendur. Ragnar Bjarnason hélt sína síðustu tónleika í september að tilefni 85 ára afmæli sínu. Hann lést á líknardeild Landspítalans í Kópavogi í gærkvöld. Forsætisráðherra segir bagalegt hve seint mál frá ríkisstjórninni komin í þingið líkt og stjórnarandstaðan hefur gagnrýnt. Hún efast þó ekki að þingið hafi nægan tíma til málefnalegrar umræðu þótt mörg stór mál séu enn ekki komið fram líkt og frumvarpum hálendisþjóðgarð. Stjórnarandstaðan hefur ítrekað gagnrýnt ríkisstjórnina fyrir hve fá mál hafi verið lögð fram það sem af þessum þingvetri og hve seint þau komi. Forsætisráðherra segir þetta bagalegt en bendir á að málsmeðferð hafi lengst eftir að samráðsgátt stjórnvalda hafi verið tekin upp. Þar eru mál kynnt áður en þau fara í þinglega meðferð. Auk þess hafi umsagnartími mála í nefndum verið lengdur. Mörg stór stjórnarmál eru ýmist ekki komin fram eða eru til meðferðar í nefndum. Meðal þeirra má nefna fjölmiðla frumvarp Lilju Alfreðsdóttur og frumvarp Bjarna Benediktssonar þjóðarsjóð. Þá hefur umræðum fjármálaáætlun verið frestað viku. Eitt stærsta mál vetrarins og ef til vill það sem mestar deilur verða er frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð. Það hefur verið boðað í mars. Katrín segist ekki hafa áhyggjur af því að ekki náðist að ljúka afgreiðslu þess fyrir þinglokum miðan júní. Já, ég veit ekki betur en að umhverfisráðherra sé í raun og veru með þrjú mál sem hann ekki leggja fram samhliða og ég á bara vona því að færa áætlanir gangi eftir og rammaáætlun eitt þeirra, miðhálendisþjóðgarður annað og þjóðgarðastofnun í þriða. Þrátt fyrir að sé svona ekki alveg eining það meðal stjórnarflokkana. Já, við höfum þetta bara eftir að sjá máli þegar það kemur fram. Það búið að vera að vinna mikið í því og halda fundum land allt til þess að ræða þau mál og væntanlega að vera svo gerðar einhverja breytingar á því máli þannig að ég held að sé nú allt og snemmt að fara að tala verulegan ágreining. Jóhanna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Við viljum að halda okkur við pólitíkina, hingað kemur Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar. Við viljum meðalans að spyrja út í þessum stjórnarandstæðan fullyrti á þingi í gær að ríkisstjórnin væri raun og vera hætt störfum. Við spurðu hvar hún væri, við viljum að spyrja hvað þeim finnist svona afdrif ýmissa frumvarpa ríkisstjórnarinnar, hvað stjórnarandstæðan leggja áherslu á. Við viljum líka spyrja út í 20 ára afmæli Samfylkingarinnar sem í vor á landsfundi í haust og hvort hann sækist eftir endurkjöri. Svo fátt eitt sinni. Takk fyrir það. Við höldum okkur við pólitíkina en að vísu í Bandaríkjunum þessu sinni. Það var hart sótt að Bernie Sanders í kappræðum demokrata í Suður Karolínu í gærkvöld. Keppinautar hans sökuðu hann meðal annars að hafa staðið gegn takmörkunum á byssueign og að vera með óskýra stefnu í heilbrigðismálum. Rússar komu líka við sögu. Bernie Sanders hefur fengið mikinn meðbyr í baráttunni að verða forsetaframbjóðandi demokrata í kosningunum í haust. Það var því sótt býsna hart að honum í kappræðunum fyrir forvalið í Suður Karolínu sem verður á laugardag. Mest í húfi fyrir Joe Biden sem þarf nauðsynlega á sigri að halda í forvalinu til að eiga möguleika á útnefningunni. Walking distance here is Mother Emanuel Church. Nine people shot dead by a white supremacist. Bernie voted five times against the Brady bill. Bernie and I both want to see universal health care. But Bernie's plan doesn't explain how to get there, doesn't show how we're going to get enough allies into it, and doesn't show enough about how we're going to pay for it. If you think the last 4 years has been chaotic, divisive, toxic, exhausting, imagine spending the better part of 2020 with Bernie Sanders versus Donald Trump. Vladimir Putin thinks that Donald Trump should be president of the United States, and that's why Russia is helping you get elected, so you'll lose to him. Sanders viðurkenndi mistök með því að greiða ekki atkvæði með frumvarpi takmarkaða byssueign, en skaut líka á mótframbjóðendur sína. I will tell you, Pete, what the American people want, and Joe, what the American people want. They don't want
candidates to be running to billionaires for huge amounts of funding. Nemendur í Áslandsskóla í Hafnarfirði notuðu öskudaginn í meira en að betla nammi í skrullugum búningum. Unglingadeild skólans tók að sér að perla armbönd sem kraftur félags ungs fólk sem greinst hefur með krabbamein selur til styrktar starfsemi sinni. Einbeitingin skein úr hverju andliti við vinnuna enda málefni gott. Yngri og búningaglaðari nemendur og kennarar brugðu hins vegar á leik með því að koma saman í sal skólans og fara í nokkra klassíska leiki, meðal annars limbo. Allskyns furðuverur sáust á sveimi í dag í leita sælgæti. Á Akureyri var haldin söngkeppni í blikksmiðju. Gamli Nói er að poppa popp. Kannan ekki að poppa, lætur poppi skoppa. Gamli Nói er að poppa popp. Öskudagshefðin er sérstaklega rík á Akureyri. Þar tóku börn og foreldrar daginn snemma, bjuggust í gerfi hinna ýmsu furðuvera og örkuðu út í kuldan til að syngja fyrir sælgæti. Það er jarðaberi og appelsín og epla, svalar, öllum finnst þeir góðir. Lang, bestir, svalar. Hjá Blikkrás og Akureyri var haldin metnaðarfull söngkeppni. Keppnin hefur verið haldin í meir en 30 ár. Okkur fannst öskutan verið alveg verið að fara niður og krakkarnir hættir að æfa og svona og þetta var dagur sem var í minningunni okkur ægilega skemmtilegur. Þannig við ákvæðum þá að gera eitthvað, þannig að við fórum að auglýsa eftir krökkunum, komið á Blikkrás og ákvæðum að hafa þess að söngkeppni. Það voru líka pizzur nýjar og við hafum að svona söngkeppni og sá sem bestu liði sem myndi vinna, þau fengju að fara á okkar kostnað að fá sér pizzu. En það var ekki bara á Akureyri sem öskudagurinn var haldinn hátíðlegur. Í Borganesi var haldinn grímuball en þangað komu bæði börn og heimatilbúnir draugar. Mamma fann bara eitthvað lax heima sem enginn var að nota og svo klipptum við bara þrjú göt á það. Veður. Það verður allhvöss austlæg átt og kalt í veðri á morgun, hvessir talsvert með éljum eða snjókomu við suðurströndina síðdegis. Úrkomu lítið í öðrum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir horfurnar á loknum íþróttum og það er Einar Örn Jónsson sem er íþróttafréttamaður kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karla í handbolta, var í dag ráðinn sem þjálfari þýska liðsins MT Melsungen samhliða landsliðsþjálfarastarfinu. Hilmar Snær Örvarsson heldur áfram að vinna mót á Evrópumótaröð fatlaðra í alpagreinum. Hann getur tryggt sér sigur á mótaröðinu um helgina. Og undirbúningsnefnd Ólympíuleikana í Tókýó þvertekur fyrir að hugmyndir séu uppi að færa eða fresta leikunum í sumar vegna COVID-19 verunar. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. COVID-19 veiran hefur greinst í 38 löndum og nýjum tilfellum fjölga nú í fyrsta sinn hraðar utan Kína en innan. Minnst 10 Íslendingar eru í sóttkví á Tenerife. Engin sátt náðist á fundi samninganefnda Eflingar og Reykjavíkurborgar hjá ríkissáttasemjara í dag. Nýr fundur hefur ekki verið boðaður og formaður Eflingar segir að verkvöld haldi áfram. Einn ástsælasti söngvari þjóðarinnar, Ragnar Bjarnason, Raggi Bjarna, er látinn 85 ára að aldri. Þá er þessari frétta útsendingu að ljúka. Næstu útsendingar á fréttum verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Verði sæl.